Үтө күннэн истиҥ иһирэх көрөөччүлэрбит. Нөрөн нөргүй буоллун, күндү доҕоттор. Күндү доҕоттор, саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарбыт уһун сынньалаҥмыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Үлэ-үөрэх күннэрэ саҕаланнылар. Уһун сынньалаҥ кэннэ үөрэнэр үлэлиир турукка хайтах киирэбит? Хайтах бэйэбитигэр көмөлөһөбүт? Бурдук чуолаан үөрэнээччилэргэ уонна аҕа саастаах үлэһиттэргэ балайда уустук буолуон сөп. Оннук. Онон дьэ күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибит бырааһынньык кэннэ эти-сиини чөлүгэр түһэрии, куртах, оһоҕос ыарыыларыттан харыстаныы бэйэҕэ көмө туһунан буолуоҕа. Өрүү буоларын курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Төлөпүөммүт нүөмэрэ 4 2 38 97 эһиги бэйэҕит ыйытыктаргытын биэрэҥҥит толору хоруйу ылыаххыт диэн эрэннэрэбит. Дьэ, билигин күндү доҕоттор, биһиэхэ кэпсэтиибитигэр кыттыһа сүбэлии кэллэ. Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһа бастакы категориялаах гастроэнтеролог бырааһа Анна Михайловна Постникова көрсүөҕүн. Анна Михайловна, пожалуйста, манна олор. Эйиэхэ дьэ махтанабыт, бу биһиэхэ бүгүн кэпсэтэ сүбэлии кэлбиккэр. Дьэ бу уһун өрөбүл кэнниттэн куртах оһоҕос биллэн турар нагрузкалаах дии элбэх астаабыт аспытын аһаан, сиэн, барытын бүтэрэн бу икки нэдиэлэ курдук дии уһун баҕайы дьону биһиги билигин хайдах чөлүгэр түһэбит чөлбүтүгэр түһэбит Үтүө саданан кыдьык бу уһун бырааһынньык буолла Саҥа дьыл бырааһынньыга бары үчүгэйдик бырааһынньыктаатыбыт, аспытын аһаатыбыт уонна билигин үлэбитигэр тахсан чөлбүтүгэр түһэр кэммит кэллэ. Онон уопсайынан аспытын сыыһа аһаабыт дьоннор баар буолуохтаахтар. Уонна кыдьык биллэн турар ыарыылара даҕаны бэргиэн сөп. Уонна араас онтон тахсар туох буолуон сөп. Дьайыылар ол Дьайыылар баар буолуон сөп. Бу ыарахан диагнозтаах дьоннор холобур куртах язвалаах, панкреатиттаах, бу үөс саастаах дьоннор бааллар эбит. Бу дьоннор хатта көрүнэллэр ордугуй? Бэйэлэрэ бу хроническай ыарыылаах дьоннор, ис куртах ыарыылаах дьоннор хайдах аһыахтаахтарын билэллэр. Бэккэ диэн үчүгэйдик билэллэр. Ол ону эрдэттэн билэн туран астарын көрүнэн аһыахтарын наада. Холобура, бородуукталарын атын туһалаах бородуукта уларытан биэриэхтэрин сөп да. Эбэтэр буоллаҕына, бу көҥүллэммэт ас диэтэхтэринэ, ол көҥүллэммэт астарын аһыы уһуктаахтар, холобура. Уонна туттунуохтаахтар, уонна уопсайынан бу үлэ эрдэттэн барыахтаах. Ол бырааһынньыкка кэлэн бүтүннүү аһаан кэбиһэбин, барыта көҥүллэнэр диэн буолбатах. Хим биир бу диета бырааһынньык да буоллун, атын күн да буоллун, хим биир барыта тутуһуллуохтаах. Чаастатык аһыахтарын наада. Ол аата буоллаҕына элбэхтик кыра-кыратык аһыыллара ордук. Ол онтугабыт биир тутуһа дьыр була эмискэ холобура. Порцията кыра буолар. Кыра кыралаан. Ол холобура кини туһата туохханы холобура тону иһин билэр буллахтара ди ол гынан баран өссө чопчулаан баһаалыста кэпсээрэ. Холобура самай боростуой сүбэ диэн уопсайынан бу ис куртахтара оһоҕосторо ыалдьар дьоннорго ону уопсайынан кимиэхэ баҕарар даҕаны да элбэхтик уһуннук аскын ыстыахтааххын. Урут уруккуттан биллэр 60 ыстыахтааххын диэн. Ордук бу кытаанах аһы эт ас буоллун холобура да. Ону ким даҕаны ону тутуспат. Ол онтон бу барыта бу ис куртах ыарыы туга тахсар. Устуктар онтон тахсаллар. Холобура бу ас буһуута киһи айаҕар уже хаҕаланар. Ол аҥардас куртахха оһоҕоско эрэ буһар диэн буолбатах. Оччоҕуна бу аска аһын айаҕын иһигэр киирээт даҕаны киирээт даҕаны буһарын саҕалыыр. Уонна хаамай биир туга баар Хаамай главный тугу бу киһи айаҕар главная буоллаҕына киһи холобура кэлэн баран аан бастаан холобура бу ас көрүҥүн көрөн сөбүлээн сытын ылан бу аһы ханнык ас буоларын көрөн уже хайыахтаах билэр буоллаҕа дии. Оччоҕуна бу киһи мэйиитигэр баар центрдар бу маннык аһы буһарарбар ханнык эттиктэр наадаларый диэн бэлэмниир эрдэттэн. Айаххар уһуннук аскын ыстыыр буоллаххына. ноорун, куртаҕын барыта барытыгар бэлэм буолар ас буһарарга. Оччоҕуна кини үлэлииригэр чэпчэки буолар. Кырдьык даҕаны биһитини олох билбэппит тоҕо биһи элбэхтэ ыстуолуруохтаахпытый диэн хайдара оннук өйдөбүл эмиэ баар. Онон отто билигин көрөөччүлэрбит араас кыта өйдөтөххүт буолуо, кырдьык даҕаны элбэхтэ ыстыырба хайаан да наадалаах эбит. Родионнар ыстан-ыстан сүрэҕэлдьибит иҥ диэччилэрэ. Оннук? Оннук ыстан. Бір онтон ити быраанньык биримитер наһаа бастык араас аантан отравление нэһилиэнньэ ортотугар баар дилер. Ону хородионнар буолла бэйэлэр араастан эмтэнэллэр буолла дии батта. Ол кутталлаах буолуй. Отравление диэн бырааһынньыкка баар буолар түмүгэ чохолобура биһиги үлэбитигэр көсөрбүт аргыттан тахсар. Үксүн биир үксэ. Буорту буолбут, өр турбут аһы аһаабыттарыттан тахсар. Инфекционный ыарыылар баар буолаллар. Отак бу уопсайынан нэһилиэнньэҕэ бу токсиннар эҥин диэн ити суон оһоҕоско үөскүүр токсиннары ордук этэллэр. Холобура да. Индол, скатол диэн продукты разложения диэн ол аата бу сытыйар, ымыйар эттиктэр тахсаллар. Бу бу эттиктэр ханнык баҕарар киһиэхэ ас буһар тугар процеһыгар үөскүүллэр баар буолаллар. Ол гынан баран оһоҕоскун хөп буола-буола бириэмэтигэр ыраастаан таһаран иһэр буоллаххына, оччоҕуна бу кинилэр куһаҕан дьайыыта суохтар. Өскөтүн бу запор диэн да, холобур хааттарар буоллаҕына, ыраастанан испэт буоллаххына, бу эттиктэр, токсиннар өр сытан кырдьык баҕар куһаҕан дьайыылаах буолуохтарын сөп. Нэһилиэнньэ холобура ордук ону хайыр. Интэриэһиргиирэ. Оттон бу отравлениетта сылтаан то Россия дөрдүнэн бу билигин арааһынай туох түбэлтэ бөҕөтө буолла. Холобура бу кэмҥэ дьон бырааска бу туохтуура кэлэрэ, балыһа киири тараһа элбиит дуу, эбэтэр хайдах хайдаҕа ити балаһыанньа? Урукку сылларга кырдьык элбэх этэ. Саҥа дьыл буолла, балыыһа туола түһэр. Билигин оннук буолбатах. Дьон өйө-санаата уларыйда, астарын көрүнэллэр, арыгыны иһэллэрэ аҕыйаата да диэххэ сөп. Уопсайынан сэрэнэллэр. Сэрэнэн аһыыллар, диеталарын тутуһаллар. Ол чаһыгар нэһилиэнньэ бу грамотнаһа диэххэ да, үрдээтэ. Ол иһин быйыл холобура биһиэхэ урукку сылларга курдук элбэх киһи киирбэтэ. Дьити үчүгэй эбит. Оттон бу холобура туох кэнниттэн элбэҕи аһаан, ылайан, куттахпыт, ноорбут, дэлби сылайбытын кэнниттэн холобура аччыктыыр, ол аата нууччалыы эттэххэ били разгрузочные дни диэн. Ити наада да? Разгрузочные дни диэн бу наукаҕа баар биллэр дьыала. Ол гынан баран ыарыһах дьоннорго, сорох дьоҥҥо барбат. Уопсайынан ылан көрдөххө, бу доруобай киһиэхэ разгрузочные дни диэн кырдьык наада. Тойдоххо биһиги олохпут устатын тухары наһаа элбэҕи аһыыбыт. Переедание диэн буолара кистэлэҥэ суох. Ол кистэлэҥ буолбатах баар дьыала. Аһара аһаан кэбиһэбит. Ол аһара аһаан кэбиһэрбититтэн куртахпыт, оһоҕоспут ыарырҕатар. Уопсайынан бу ас качествотыгар сытар. Холобура, былыр биһиги өбүгэлэрбит аһыыр астара үчүгэй качестволаах астар, олох иҥэмтиэлээх астар. Холобура, кымыс буоллун да, эт буоллун. Холобура, буллаана биһиэхэ Дьааҥыга Барулаах диэн нэһилиэккэ урут аҕыс сылларга биир ас барбат буолан кыдьыбыт кыдьаҕас баар эбит. Мин аҕам быраһынан үлэлиир этэ ол кэмнэргэ. Ол хаҕана кини уже ас барбат буолбут бүттүҥ диэн диэбит оҕонньордоро кымыс биэ кымыһын иһэн бэт үчүгэйдик сайылыыр. Ас барбат оҕонньоро. Бэт үчүгэйдик сайылыыр, оттуур, үлэлиир, хамныыр уонна кыһыҥҥа диэри этэҥҥэ тиийэр. Ол аата холобура бу ас элбэҕиттэн буолбатах, ас качествотыгар сытар. Ол иһин кымыһы наһаа туһалаах диэнтэр буоллахтара дии. Оттон бу маннык тиэн бар дии, Анна Михайловна, биһиги де хаҥа дьылга олох ас бөҕөтө астыыбыт, остуолбут хотойорунан ас буолуохтаах, тобус толор. Төһөн элбэх астааххын даҕаны оччонон саҥа дьылы үчүйдүк көссөөн хаҥа дьыл үчүй буолар диэн дии. Ону буоллаҕына ити өйдөбүлгээн холбор туох санаалааххыный? Ана онтуобутан хайан да сиэхпитин наада буоллаҕа дии бу каникулларга. Онтуобут отто ол хас эмэ күнү быһа биллэн турар буорту буолан киирэн барар буоллаҕа дии. Итиннээн туох санаалааххыный баһаалыста би көрөөччүлэрбитигэр быраас киһи тиэртэри. Урут кыдьык уопсайынан өйдүүрбүнэн даҕаны да остуол хотойорунан наһаа элбэх аһа астыыр баар уонна хытыйар дэтэ ол баар. Билигин кэнники сылларга бу дьоннору даҕаны көрөн кэпсэттэххэ, иһиттэххэ дьон аҕыйах астыыр буолбут. Аҕыйах, туһалаах уонна бу үһү билигин утары хиирэр астарын оҥороллор. Хибиэһэй буолар. Хибиэһэй буолар. Ол кэрэтин кинилэр хассын эмиэ хаҥа салаат оҥоруохтара чохолубураллар, саҥа хастыахтара. Ол оннук үһү билигин кэнники оннук элбээтэ. Дьон холобура уларыйда диэххэ наада да. Ити салаат, салаат ордук кутталлаах диэбэт да. Хас эрэ Ордук оннук кини састааба бэлэмнэммит салат аҕыйах бириэмэ эрэ. Сибиэһэй салаат туруохтаах. Холобур ити остолобуойга да көрдөххө салаат оччо-бачча час уран туруохха сөп диэн онтон көҥүллэммэт сиэ уохтаахын аһыы уохтаахын. Ол же курдук дьиэбитигэр эмиэ оннук үлэлиир буола. Быраабыла ону тутуспаппыт. Онтон отравление диэн онтон тахсар этэ холобура. Билигин кэнники сылларга оннук аҕыйаата. Онтон аны хаалла. Бу ас арааһа элбэх. Дьону хата дьүөрэлээн аһыах наадый. Ханнык аһылыгытыр ханныгы дьүөрэлээн. Дьүөрэлээһин диye. Дьүөрэлээһиҥҥэ уопсайынан бу биһиги холобура биһи бэйэбит омукпутугар ылан көрдөххө холобура сахаларга хоту олохтоох дьоннорго да биһиэхэ булана кишечное всасывание диэн буолар. Холобура соҕуруу олорор дьоннор куртахтарынан ас иҥэринэр эбит буоллахтарына биһиэхэ аспыт ордук оһоҕоспутугар иҥэр эбит. Сөп. Ол иһин балааны ону билэн туран биһиги аспытын эмиэ оннук аһыахпытын наада. Холобура уопсайынан маннык ылан көрдөххө 1974 сылга Киевка геронтологтар союз бүтүн союзтааҕы геронтологтар мунньахтара буолбут. Ол онно Саха сирин олохтоохторо хаамай уһун үйэлээхтэргэ киирсибиттэр. Бу Абхазия, соҕуруу дойду омуктарын барытын бараларын кыайан туран, кыайан туран саха дьонун билиммиттэр. Ити официально биллэр данный. Ол аата Ол аата биһиги өбүгэлэрбит астара сөптөөх эбит диэн түмүккэ холобура. Кэлэбит, ону биһиги өбүгэлэрбит үйэлэрин тухары төкүнүк һылы быһа эт сиир дьон буолбатахтар. Кинилэр сайын хайын эт суох. Аха, эт суох. Ол иһин буоллаҕына ордук үүт аһыыллар. Чох холобура ити раздельное питание диэҥҥэ итини хайыахха сөп. Хайын көрдөрүөххө Хайын били хааммыт эттэри билэн алар булла Үрүҥ ас, үрүҥ ас көһөллөр Үрүҥ ас, үрүҥ ас, эт ас барыта дьүөрэ уочаратынан барар. Анна хазы. Сону булу же бу хуоракка киэх. Холура хаха киһитэ киэһэ суора диэн сөбүй бытта. Онтон аны аныгы кэмгэ булан хасыда ууга бу хылаас ууга мүөтү буккуйан иһэн бу организмы ыраастыыр диэн этэллэр. Ол сөптүү. Аха, ыраастыыра ыраастыыр ыраастыыра биллэн турар. Уопсайынан ханнык баҕарар үүт ас ордук ити кисломолочные продукты онно микрофлора бар бифидобактерии да Бырастыгын Анна Михайловна биһи реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Эн ол дикки кыратык аһарсың. Дьэ күндү доҕоттор, Анна Михайловна кытта кэпсэтиибитин интэриэһинэй кэпсэтиибитин салгыыбыт. Биһиги бу кырдьык хоту олорор омуктар туох норуот буоларбыт быһыытынан аһыырбыт уратыта уонна хайдах аспыт иҥэрин туһунан үрдээ үчүгэйдик кэпсии олорор. Анна Михайловна ону үрдээ болҕомтолоохтук истиҥ диэн биһи эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл этиэхпитин баарабыт уонна боппуруоскутун биэриэххитин сөп төрдүн 2 38 97 нүөмэргэ эрийэн. Дьэ, Оксана Михайловна, өссө бу бу куртаах о прости Анна Михайловна куртах оһоҕос үлэтин тупсарар араас препараттар аптекаҕа элбэхтэр дии. Онтон бэрибиэккэни ааспыттартан ханныктары биһиги көмөлөһүннэриэхпитин сөбүй? Аха, ордук бу элбэҕи аһаан кэбистэххэ ферменты диэн бар. Ол аата ас буһарар эттиктэр атыыланаллар, урут уруккуттан бааллар, билигин да бааллар. Уонна бу эм качествота тупсан иһэр билигин. Бу ас куртахха иҥэр, уопсайынан киһиэхэ дьайыытынан бу эмтэр билигин тупсан иһэллэр. Фармакологическай отрасль үлэтэ хайдан иһэр. Онно бу боростуой, хаамай боростуой эмтэртэн чэти панкретин диэн бар. Урут уруккуттан баар таблетка. Мезим форте диэн бар. Билигин ол панкретин биһин уха. Ону таһынан креон, микрозим, панзинорм атын даҕаны эмтэр наһаа элбэхтэр. Ол гынан баран биһиги дьоммут нэһилиэнньэ бу фистал, аллахол диэни наһаа сөбүлүүллэр. Кыдьык үчүгэй. Күстээх бу үөскүн таһарар, убатар дииллэр. Ол гынан баран үөһүгэр таастаах, үөһү хойдор дьоҥҥо бу көҥүллэммэт. Тоҕо диэтэххэ кини үөһү наһаа элбэҕи таһара сылдьан тааһын протокатыгар кыбытан кэбиһиэн сөп. Оччоҕуна хирургическай бу ыарыы үөскүүр холобура. Аха, сэрэхтээх. Хэринэн аһыахха наада, уопсайынан кыра-кыратык аһаатаххына, үөһүн кыра-кыратык быраҕаллар. Өскөтүн кыра-кыратык аһыыр буоллаххына, оччоҕуна бу оһоҕоскор даҕаны чэпчэки, куртаххар даҕаны уонна бу ас буһарар эттиктэрин тиийэр. Тиийэр буоллаҕа дии. Оруобуна буһаран Оруобуна иһэр буоллаҕа буһаран дии. иһэр, аха. Кэмиттэн кэмигэр. Уонна уопсайынан эмтэри аныыр буоллахха маннык уопсай тугунан ананаллыбат, конечно. Билэн Быраас аныыр, биллэн турар. Бырааска баран хайаан да көрдөрүөхтэрин Быраас сүбэлиир элбэх туохтардаах ньымалардаах эмтииргэ. Ол иһин маннык уопсай этиллибэт быраас сүбэлиирэ ордук. Бэйэм бырааһын эмтиир бырааһын. Сөп. Уонна оттон бу доруобуйаҕа куттала суох атын ханнык эти-хааны ыраастыыр ньымалар баалларый? Холобура ити суорат диэтибиттии. Суораты холобура ханнык кэмҥэ суорат ыраастыыр туохтааҕый? Суорат үчүгэйдик ыраастыыр кырдьык. Киһи барыта ону билэр. Ол гынан баран манна эмиэ биир кэм баар холобура суорат хибилигин ытыллан тахсыбыт сибиэһэй буоллаҕына ордук үчүгэйдик ыраастыыр. Хонон турбут бэҕэһээҥҥи суорат буоллаҕына онто ол туга дьайыыта мөлтүүр. Холобура хатарыан дөһөөп холобура да. Ол итини барытын билэн учуоттаан туран оҥордоххуна кини туһалыыр эрэ. Ол иһин сибиэһэйдии иһиир ордук. Сибиэһэйдии аһыыр үчүгэй. Сөп. Биһиэхэ студияҕа диэн кэллилэр. Алло, биһи истэбит. Алло. Алло, истэбит. Алло, вопроспун берер гынабын, пожалуйста, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн истэбит. Пожалуйста, вопроспун бер. Пожалуйста, мен вопрос ыйытаары гынабын. Мин үөһүм суох, холобура, пресселэммитим 5-6 сыл буолла. Ону үөһүм наһаа туолар, холобура, оһоҕоспор түһэр, куттахпар түһэр. Ону булана амипрозол наараныллар. Ол хэп ту, сыыһа ду. Үөстэрин быстарбыт дьоннор моһуогураллар бу ас, ас буһарыытыгар. Уопсайынан бу манна үөһэ суох олоруохха сөп. Үөһэ суох олорбоппут, манан бүттүбүт диэн буолбатах. Элбэх киһи үөһүн быстарар. Оннук ээ. Аха, ол гынан баран буллаана бу манна тутуһар ньымаларгыт диэн холобура кыра-кыратык аһыахтааххын. Барыта эмиэ онно сытар. Бытааннык ыстаан, аха, бытааннык ыстаан күҥҥэ биэстэ алтата кыра-кыра порциянан аһыыгын, сыалааҕа-арыылааҕа аҕыйатаҕын уонна олох аччыктыы оһохтааххын. Төтөххө үөһүн хойдор буоллаҕына, бу мантан бара турар. Атын сиргэ холобур, ол үөскүн ылан бырахпыт буоллахтарына, аны таас үөскээбэт диэн буолбатах. Быарын иһин биир үлэлии сытар, быарын таас оҥоруон сөп. Атын протокаларга, үөс барар протокаларыгар ол трубкатыгар холобура атын сиринэн таас үөскээн хааллаҕына, ол ордук куһаҕан ордук устуктара биэрэр. Ол иһин бу үөс убатар эмтэри иһиэхтэрин наада. Быраастар ону талан биэриэҕэ, киһи ыйааһыныттан талаллар, ол дозата барыта учуоттанан турар. Холобура, мин эмиэ билигин манна маннык эми ис диэн этэр кыаҕым суох. Оннук, ону кини быраһаттан сүбэлэтиэн наада буоллаа дии. Күндү доҕоттор, дьэ кырдьык үрдээх үчүгэйдик Анна Михайловна кэпси, кэпси олорор махтал. Оттон билигин бу быары ыраастыыр, хаан састаабын тупсарар, утах ырысыабын туһунан эһиэхэ үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа профилактика кабинетын сүрүн үлэһитэ Мария Николаевна Антонова кэпсиири кэлэр сюжеккэ көрүөҕүн. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги уһун үйэлэниигэ наадалаах утах туһунан кэпсэтиэхпит. Онно састаабыгар буоллаҕына эмиэ бу имбиир киирэр, куркума порошога киирэр. Бу кинилэр биһиэхэ үүммэттэр, кунан баран кэлиилэр. Кыһыҥҥы кэмҥэ наһаа туһалаахтар, ол иһин биһиги бу кэпсииргэ наадалааҕынан ааҕабыт. Кинилэр организмҥа итиини биэрэллэрин таһынан, холобур, холобур бу куркума буоллаҕына киһи быарын ыраастыыр, хаанын ыраастыыр. Ити японецтар наһаа тутталлар уонна уһун үйэлээхтэрин ырытан көрбүттэрэ туох элбэх баайтык бу куркуманы күн аайы аһылыктарыгар тутталлар эбит. Биһиги холобур ол утахпытын оҥорорбутугар 200 грамм кылаас үүт ылабыт уонна манна буоллаҕына чайный ложка аҥаара куркума кутабыт. Куркума кутабыт уонна бу имбиирбититтэн эмиэ ити кырбааммыт кырбаммытын кэннэ чайный ложка буоларын курдук. кырбааммыт кинини эмиэ кутабыт мээккэлээн блендергэ туохтуохха сөп эбэтэр маннык кыракынан кырбыахха сөп дьиэ условиятыгар бу Конфуций диэн ити Кытай улуу философа аһылыгар имбиирэ суох хаһан да олорбот эбит. Онон буоллаҕына, онон да онон һылыктаатахха даҕаны уонна ити чинчийиилэр түмүктэринэн бу мэйии үлэтигэр эмиэ наһаа туһалаах диэн дакаастанан турар. Онон буола биһиги бу кэлии туохтар диэн атыҥыраабакка аһылыкпытыгар күннээҕи аһылыкпытыгар туттуохпутун наада диэн сүбэлиибит. Уонна буола мантыбытыгар биир чайная ложка лимон суогун кутабыт. Лимоммут суогун сибиэһэйдии ыган ылабыт. Лимону суога үчүгэйдик кэлэрин наадатыгар кинини дэлби маннык ити бөлүөгүнэн хатайдыахха сөп. Эбэтэр таһыттан ити ууннан ити ууннан сүүрдэн били суога элбэхтик түргэнник кэлэрин курдук оҥоруохха сөп. Маннык буккуйдубут. Куркумаабытын куттубут, имбиирбитин куттубут уонна лимоммутун куттубут уонна өссө бу туохпутуттан мүөппүтүттэн эмиэ биир луоска курдугу эбэтэр луоска аҥаарын кутуохпутун сөп. Уонна маны буоллаҕына японецтар түүн утуйалларын хаҕан иһэллэр эбит. Түүн утуйалларын хаҕан иһэллэр уонна оннук күн аайы оннук иһэллэр эбит. Онон буола биһиги эмиэ оннук кылаас үүтү иһэн утуйдахпытына үчүгэй бааты утуйабыт уонна ис органмытыгар эмиэ отой туһалаах утах. Куркумаҕа куркумин диэн веществолаах. Ол буоллаҕына бу араҕас өҥү биэрэр. Бу ол ну билигин наука наһаан тирэһиргэн эрэр. Ол иһин буола кини састааптаах эм оҥорорго ити научнай институттар эмиэ билигин үлэлии сылдьаллар. Аны бу туохпутугар имбиирбитигэр буолла гингерол диэн вещество бар. Ол буоллаҕына ити бронхальнай астмалаах дьоннорго бронхалара били хам тутан кэбиһэр. Ол ону кини били туохтаан налытан приступ приступтарын ол ыарыыларын мүлүрүтэр. Ол иһин буолла манны эмиэ отой бронхальнай астмалаах дьоннорго наһаа киэҥник тутталлар эбит ити особенно Америка диэки. Дьэ, Мария Николаевна махтанабыт сүрдээх үчүгэй утаҕы ити хайдах оҥорор туһунан кэпсээтэ, ол гынан баран күндү көрөөччүбүт, эн итинник утаҕы оҥоруон иннинэ бырааскын кытта сүбэлэһэргин умнума. Дьэ, халгыы биһиэхэ бу кэпсэтиибитигэр кыттыһа, сүбэлии кэллэ. Медицинскэй наука кандидата, Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһа үрдүк категориялаах гастроэнтеролог бырааһа Оксана Петровна Баланова. Көрсүөҕүн. Оксана Петровна биһиэхэ бу бүгүн кэпсэтэ, сүбэлии-амалыы кэлбиккэр биһиги махтанабыт. Уонна дьэ бу чуолаан чуолаан куттахха очоҕоско туруоруллар уустук диагнозтар профилактикаларын туһунан эйин кытта кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук уустук диагнозтаах дьон Ол да кэннэ хайдах харыстаныахтарын бу ыалдьыбыт дьоннор дии, ыалдьа сылдьыбыт, холобура оннук ыарыылаах дьоннор хайдах харыстаныахтарын туһунан баһаалыста кэпсээ эрэ. Үтүө күнүнэн көрөөччүлэри кэлбит Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Уопсайынан билигин дьоннор холобур иһин бэйэлэрин астарын, доруобуйаларын көрүнэр буоллулар. Даже эдэр оҕолор. Вот. Ыарахан ис куттах ыарыһахтар быраасканар сылдьаллар, по идее, учуокка тураллар. Ол иһин астарын хайдах аһыылларын иһин, по идее, билиэхтээхтэр. А так, үбэлээн эттэххэ, доруобай дьоннор киһи быһыытынан иһин бартын аһыахтаах буоллахтара дии. Сөп. Оттон ыарыһахтара буолан, холобур, үөстэрэ улахан проблемалаах буоллахтарына арыылаах сыалаах аччаталлар, нордара проблемалаах буоллаҕына эмиэ оннук жип аргыны вообще иһиэ уохтаахтар холобур. Чэ ол курдук. Оттон бу куттай язбаты бар. Бу манна бу бэргии диэр кэмигэр куттал язвата хаттах аһыахтаахпыт. Куттах язвата уонна двенадцатиперстная кишка язвалара иккиэнтэн хаос диеталаахтар. Онно эбэһээт аһы аһы сиэһуохтаахтар. Тыахана язва кислотозависимай ыарыы диэн буолар. Ону аһыы диэн нууччалыы эттэххэ кислая диэн буолар буолла дии. Ону Ону острай булла дии. Острая эмиэ Именно кислая. Кислая иһэтэхтэринэ куттахтарын аһыыта өссө үрдүүр кислотностара. То есть наоборот намтыыр диэн буолар. Өссө аһыы аһыы буолар. Ол иһин язвалара, воспалениелара, эрозиялара оспот. Таххан кэлэр. Эбэтэр таххан кэлэр. Хэп онтон бу Эн санааҕар бу кыра-кыратык аһыыр туох туһалааҕый? Кыра-кыратык аһыыр туһата Күндү доҕоттор, биһиэхэ студиябытыгар эрийэн кэллилэр. Алло, биһистэбит. Алло, дороблару. Дорообо. Эми манны вопроска тиийдим. Бу ким Зоя Алексеевна Дуранова диэн тиийдим. Аа, ха, бу эргэ аҥа дьылынан эһигини түтүсүнэ ардабибин. Махтал. Аха, бу үчүгэйиэн бу сиргэ бастакы тахсым буолла. Бу биһиги маана халатта аанньалларбыт мин 2000 5 сыллаахха үөһүм тааһынылларбытын Ол маана аньалаахтарба хирурдарба улахан махтал. Билигин олох этэҥҥэ сылдьабын. Ол гынан баран дьэ мин биири ити этиэхпин маған ити биир кыыс эппитэ дии туох диэн үөһүм эппээслэппитим уонна үөһүм туолар таххар диэбитэ дии. Аа миэхэ эмиэ оннук буолар диэбитим буоллаҕына мин тыҥа убаһа тыҥатын бутахайы байкана кырбаан барамын дьон этиитинэн Алтыбысиитэ болуот кэнниттэн айахпар улахан аһыы кэлбэт буолла уонна үөһүм үөһүм болуона үлэтэ үчүгэй туохсуна үчүгэйдик барыта этэҥҥэ туохтуур ыраастанар онон баран мин этиэм этэ бу тыҥа Нан эмтэнэр атын дьоҥҥо хайда эбитэ буоллар, сөптөөбүтэ дуу, уоҕапта дуу. Зоя Алексеевна Дуранова эрийдим, билэргит буолуо. Өссө төгүл махтал. Билэн билэн Зоя Алексеевна махтал. Үрдээх интэриэһинэй эрийсиэбэттиҥ ити биһиэхэ быраастарбыт бин итиннэ этиэхтэрэ дии саныыбын Анна Михайловна эн туох дии саныгын ити убаһа тыҥатын диир дии. Кини буһаран кыра гына кырбаан хиэн туохтуун бэйэбэр көмөлөстүм диир. Уопсайынан бу убаһа биһигини сахалары бу үйэлэр тухары абыраан кэлбит диэххэ наада. Аһа тыыннаах аҕалла. Ол иһин уопсайынан бу убаһа этэ буоллун, убаһа кымыһа, биэ кымыһа буоллун, уопсайынан барыта туһалаах диэххэ наада. Онон холобура бу официальный медицина ону утарбат даҕаны, маннык гынан да диэбэт гынан баран холобура бу туһалыыр буоллаҕына, иһин туһанан кэллэхтэрэ диэ. Онон холобура утар утарсыбаппыт диэн этиэххэ Онон чоҕуна Зоя Алексеевна Терецевин туттуохтарын сөп буоллаа дии. Махтал. Уонна оттон күндү доҕоттор өссө да эрийэн кэлин биһи төлөпүөмүт төрдүн 2 38 97 ыйыттыктаргытыгар хайаан даҕаны эппиэт ылыаххыт диэн эрэннэрэбит. Уонна дьэ күндү доҕоттор биһиги Бу хаамай главное билигин маннык уһун сынньалаҥ кэнниттэн үчүгэйдик баанньыктаммыт, паардаммыт, киһи хайдара саҥаттан төрөөбүт курдук сананар дии. Онно баанньыктаныы үгүс ыарыыны биллэн турар сэрэтэр, нэмин көрөн сөпкө туһаннахха, эргиччи үтүө дьайыылааҕынан биллэр. Бу туһунан кэлэр сюжеккэ көрүөҕүҥ. Баанньык итии салгыныгар киһи этин сааһа аһыллар, онно мустубут кирэ сыата ыраастанар, тириитин өлбүт килиэккэлэрэ саҥанан солбуллаллар. Ханнык даҕаны аныгы технология сайдыбытын иһин, биир даҕаны косметическэй мааска тириини итинник кыайан ыраастаабат уонна тупсарбат диэн суруйаллар. Баанньыкка аҕыйахта да сылдьыбыт кэннэ эт-сиин бүүс-бүтүннүү чөлүгэр түһэр, хаан эргиирэ тутатына тупсар. Баанньыкка аналлаах миинньиктэр көрүҥнэриттэн көрөн эмиэ туһалара тус-туһунан. Ол курдук, хатыҥ сэбирдэҕиттэн оҥоһуллубут миинньик былчыҥ уонна уҥуох ыарыыларыгар эти-сиини массажтыыр, эмтиир кыахтаах. Онтон кытыантан миинньик хаан эргиирин чөлүгэр түһэрэр, микробтартан харыстыыр. Ытырык от радикуликка уҥуох араас ыарыытыгар туһалаах. Онтон мутукчалаах мастан минньик үөһү таһаарар, сөтөлү сүтэрэр, өккө-сиҥҥэ мустубут ордук убаҕаһы дөбөҥнүк таһаарар уонна оннооҕор хаан састаабын тупсарар кыахтаах диэн суруйаллар. Дьэ күндү доҕоттор, бу киһи ис туруга, уйулҕата механизм курдук кнопканан салаллыбат. Биир инерциядан төһө эрэ кэм устата сылдьан хаалан сөп. Ол иһин күүстээх үлэттэн сынньалаҥҥа, биитэр сынньалаҥтан үлэҕэ көһөхсөр кэккэ уустуктардаах. Онон бу ити туһунан уйулҕаны үөрэтээччилэр этэллэр. Биһиэхэ бу темабыт тула кэпсэтэ кэллэ, сүбэлии кэллэ. Дьиэ кэргэн уонна ыччат социальнай-психологическай өйөбүлүн киинин педагога, психолог Саина Михайловна Матвеева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Саина Алексеевна, баһаалыста, манна кэлэҥгин. Биһини кытта кэпсэтэ сүбэлии кэлбиккэр махтанабыт. Уонна дьэ бу уһун сынньалаҥ кэннэ үлэҕэ, үөрэххэ киирэр биллэн турар сүрдээх ыарахаттардаах буолла сорох дьоҥҥо. Холобур, кимиэхэ ордук ити ыарахан буолуон сөбүй? Онтон бу маннык ыарахаттардаах, оннотон биһи психологтар түт араас темпераментҥа араарабыт сөп. Ол курдук Үрдээх энергичнай холериктар диэххэ дии сөп. Кинилэр былаана бу бырааһынньыктар кэннилэриттэн эбэтэр уоппуска кэнниттэн сүрдээхтик түргэнник үлэлэригэр киирэллэр сөп. Кинилэргэ 2-3 күн эрэ наада. Сөп. Онтон бытаан флегматиктар, чувствительнай меланхоликтар бу балар буоллаҕына кинилэргэ быдан өр бириэмэ наада. Ол курдук кинилэр бэйэлэрин ис туруктарын өйдөөн тураннар хас да күн инниттэн ууларын көрүнэн, утуйар ууларын да, уоннаттан астарын көрүнэн, дьиэлэригэр быдан ордук сынньанан да, сытаан тахсаллар. Сөп. Кинилэргэ быдан өр бириэмэ наадар. Онтон бу санклиниктар диэн бааллар сөп. Кинилэр буоллаҕына мээнэҕэ эппэттэрэ буолуо, трудоголиктар диэн сөп. Бу баларга 2-3 күн сынньалаҥ бириэмэтэ наада, сөп буолар. Онтон кинилэр түргэн баҕайытык үлэлэригэр тахсыбыт буолуохтарын сөп. Ол курдук тэрилтэлэргэ 2-3 күнүнэн бу төрдүс чыһылаҕайын үлэлии олорор дьоннор баар буолуохтарын сөп сөп. Кинилэр санглиниктар. Сөп. Олор буллаҕына, отон биллэрин курдук түрдээх түргэнник уларыйыга бэриллэллэр уонна тахсаллар диэн. Наһаа үчүгэйбит самое главное биһиги ханнык темпераменнаахпытын билиэхпитин наада эбит. Билиэххитин наада, онуттан консультацияҕа кэлэҥҥи эбитэ сүбэ нөҥө ылыаххытын сөп буоллаҕа дьэ. Эһиэх кэлэн үбэлитиэхтэрин сөп дии. Уоннаттан бу ханнык атын ньымалары холобура туһанан биһиги оҕолорбутугар көмөлөөхпүтүн сөбө холобура бу уһун сынньалаҥ кэмтэн ордук оҕолор наһаа хайыыллар дии үөрэх хабаралларыгар кинилэргэ үрдээх ыарахан оннуттан саастаах да дьоҥҥо ыарахан буоллаа дии ону хайдах көмөлөһөбүтүй Онтон бу оҕолорго оскуола оҕолоругар эбэтэр устудьуон оҕолорго сөп ньымалар диэн кинилэр дьиэҕэ үлэлээхтэр дии сөп били уруок биэрэллэр дии учууталлар сөп ол олору буллаҕына хас иккиигин күнүнниттэн ааҕаан да Оннуттан сынньалаҥ бириэмэтигэр син биир күҥҥэ аҕыйах мүнүүтэ кинигэ ааҕыытыгар биэрэн да хайаатахха, үөрэттэххэ оҕо син биир бу бэйэтин сыалларын-соруктарын туруорар буоллаҕа дьэ үөрэниэхтээхпин, оскуолабар барыахтаахпын диэн сөп, ол онно иһин киирэр. Оннуттан биир көрүҥүнэн буолар дьиэ кэргэн үлэтэ диэн сөп. Бу манна киинэҕэ эрэ сылдьааһынынан буолбакка Дьиэ кэргэн, аха, дьиэ кэргэн үлэнэн дьарыктанан уонна өссө эбии остуол оонньууларынан игин сөп. Аха, бу тыл таайыытынан игин да киһээтин, аха, интеллектуальнай игин диэн сөп. Киһээтин киэһэ олорон оҕону кытта бииргэ үлэлээн дьарыктанан да, онуттан иһин биир биир өттүнэн бу дьиэ кэргэн бииргэ буолуута буллаҕа дьэ. Бэйэ-бэйэтин кытта кэпсэтиһиитигэр эмиэ бириэмэ уурар диэн сөп. Быдан чугасыһыахтарын да сөп дии. Уоннаттан быдан оҕоҕо бириэмэни уурдахха, оҕо быдан эйиэхэ төрөппүккэ чугаһыыр буоллаҕа дии. Ачы Захар Иванович. Ити бар, билин таҥхан күннэр аһаҕаланылар диэбэттэр. Онно утуйар уу кэһэллэр, режим вообще кэһэллэр аҕалар. Ону көннөрүүгэ хаттак киириэх наадный? Оттон киһи бэйэтэ маннык хайыахтаах эт-сиин өттүтүнэн дии дьарыкка киһи дьарыктанан истэҕин аайы кини доруобуйата бөҕөрҕөөн иһэр бытта дии. Оннотон доруобуйатынан үчүгэй турукка кэлэр. Ол курдук. төбө мэйии үлэтэ диэн эмиэ баар буолуохтаах сөп. Бу буллаҕына хаастаах да дьоҥҥо, эдэр да дьоҥҥо киһи мэйиитин үлэтэ баар буолуохтаах. Сайыннаран иһиэхтээх, дьарыктаан иһиэхтээх да. Ол курдук буолана бу таҥха күннэригэр түүнүн утуйбат буолуу диэҥҥэ оттон киһи бэйэтэ бэйэтин ис туругун көрүнэн кини онно бириэмэ ууруон наада. Да? Если сарсын күнүгэр кыайан турбат буоллаҕына кини бэйэтин бэйэтэ билинэн хойут утуйбат буоллаҕа дии сөп. Аха, киһи бэйэтин бэйэтэ баһарынар болохтаах диэн. Биһиэхэ студиябытыгар эрийэн кэллилэр, истэбит. Алло. Алло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Мин ыйтахпын баҕарабын ээ. Биһиэхэ ханныгын бит улууска убаһаны кыһыннары хайыннары ыыллар да уһуохту үүтэ аһара тоһолаахпыт ити араактаан дьоннор араактар үтээт туохтара вообще аһары эмтээх биһиэ буолла хайын убаһаны ыыр буоллахтарына кымыс эрэ оҥороллор дии. Сөп титинне ким эппитиэҕэй баһаалыста биэни биэни биллэн турар ыыр буллахпыт дии. Анна Михайловна эн булу дии. Баһаалыста. Уопсайынан бу биэ биэни ыыллара уруккуттан сезоннай сайын эрэ ыыллар. Ол гынан баран уопсайынан бу төгүнүк ыһылы быһа ыахха диэн киирэллэр этиилэр. Онуттан кыайа иликтэр быһалаах. Мин итини кыайан чопчу этэр кыаҕым суох. Уопсайынан бу сайын сезоннай хатар оннук баар эбити буоллар. Онно ол биэлэри кыһыннары ыыр буолаха холорон хотон игин тутуох. Онно элбэх технологията элбэх. Ону тоҥоруоххан хайдах эрэ транспортировката араас туга элбэх боппуруоһа ити аҥардас бу сайын сайыҥҥы боппуруостар хайыҥы хайыҥы биэни ыабыт кэннэ ол кымыһын манна хранигынан аҥардас ол сайылыктан аҕаларын ол устуктардаах төһө хранигынан хойу кымыһы олох кыра буоллаҕа холобура кини түргэн уопсайынан биэ үүтэ наһаа кыра буолар олох кыра холобура бу кулунчуктар ийэлэрин биэни эмэннэр кып-кыра үүттэн уп-улахан ат буолан тахсаллар. Ити ол аата холобур кини питательнай тугун өттүн көрдөрөр диэн этээри гынабын. Аха, онтон технологическай өттүлэрин мин чопчу бу диэн билбэппин гынан баран уопсайынан ити наһаа устук ыарахан вопрос. Онно Онтон ти очон итине бардахпына кымыска диидахпына чону бу хуораты хепте. Хахалар обычно биһиги киэһэ иһэрбит диэбэттэ. Онтон хорохтор булан хасыр диһэлэрин хөбүлүүллэр диэн хайа ордугуй хасыр диһэр ордук киэһэ иһэр ордук. Ордук маннык бириэмэлээх диэн хуох үүт ас аһыырга. Хуох да. Үүт аһа аһыырга эн бачча чааска үүт аһа аһыахтааххын диэн буолбатах. Холобура эн хаһан баҕарар этин-иинин ылар буоллаҕына бу ас ас курдук үрүҥ аһы аһыаххын сөп хаһан баҕарар Основной ас икки ардыгар игин Туох икки ардыгар? Основной аһылык икки ардыгар. Эбии ас. Махтал, махтал Анна Михайловна. Бу өссө салгыы дьэ психологпытын кытта кэпсэтэн кэпсэтиэхэйиҥ. Ол курдук бу үлэлии сылдьар эбэтэ сынньалаҥҥа олорор аҕа саастаах дьон уйулҕатын уратта хайдаҕай холобура кинилэргэ туохха болҕомтолорун уруохтарын нааданый бу кэмҥэ? Болҕомтону ууруохха наада диэн күүстээх үлэни уонна сынньалаҥы били онтон тахсыыга киириигэ диэҥҥэ сөп. Тоҕо диэтэргэ ыарахаттар баар буолуохтарын сөп күүскэ ынырык күүскэ үлэлии сылдьан эмискэччи сылньалаҥа Бырастыгын билигин биһи реклама кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Дьэ, Сайына Алексеевна, бу биһиги вопрос, мин биир вопроспор, пожалуйста, дьэ, эппиэттээн халгы кэпсэтиэххэ. Аҕа саастаах дьоннор бэйэлэрин сөпкө быһаарынан, былааннанан дии. Бу сынньалаҥҥа, сынньалаҥтан үлэҕэ тахсарга эбэтэр сынньалаҥ кэннилэриттэн бэйэтин сөптөөхтүк дьаһанан тахсыан наада. Сөп, ол курдук эмиэ утуйар уутун, аһылыгын эмиэ көрүнэн да. Ол эрэн буллаҕына киһи күүстээх үлэнэн уонна дьарыктаммакка киһи эмиэ эбии дьарыктаах буолуон наада. Сөп. Ол курдук бэйэтин баҕа санаатынан да уруһуй буоллаҕына уруһуй да хаамыы хаамыы була хаамыы да ол эрэн буоллаҕына физическэй дьарыгы кытта өй дьарыгын эмиэ киллэриэххэ наада. Ол курдук кроссворд айааһына да кинигэ ааҕааһына бу маны бытта бииргэ дьүөрэлээтэххэ киһи быдан чэпчэкитик. тахсар. Киирэр таххар сынньалаттан, онтон үлэҕэ Былаанныахха сөп, уонна былаанныахха наада диэн сөп. Ол эрэн буллаҕына бу былаанныырга киһи былаанын кыайыам уонна туолуохтаах уонна бүгүн туолар балааннарым диир былааннарын туруорар ордук. Онтон аһаа бэйэтин кыаҕын таһынан наһаа элбэҕи туруоран бистаҕына киһи бэйэтин сананан сөп буолаа мин кыайбатым сатаабатым диэн. Ол эрэн оннук буолбатах. Да? Тоҕо диэтэргэ киһиэхэ төһө эрэ бириэмэ баар дии күҥҥэ бэриллэр ол былаанын толороругар. Ол иһин былаанын туруорар буоллаҕына кини бу бүгүҥҥү саамай наадалаах былааннарын туруордаҕына онтукатын толордоҕуна сөп буолар. Кини кыаҕар сөп кыаҕар сөп түбэһэр. Онтон атын күҥҥэ эмиэ көһөрүөн сөп. Итиннэ туох даҕаны туох хуоххаллаа Туох даҕаны ону бэйэтин ол сатаабатым, мин кыайбатым, кыаҕым суох дэнэр сыыһа. Сөп, махтал. Биһиэхэ эрийэн кэллэр студиябытыгар. Алло, истэбит? Алло, дорооболорун. Дорообо. Мен бу кырдьаҕас эбээххин сахалабын убайым даар сылгы ииттэн дьарыктаммыт. Онно маннык диэн. Ити кымыһы суохха хаһан иһиэххэ сөбүй сарсыарда киэһэ дуу диэн. Ону былыр саҕаланнар эти киэһэ сиэттилэр. Ол иһин баллааны кыбыһы киэһэ иһэллэр этэ. Аны биэ буоллаҕына уһуннук ыаммат, кылгастык ыанар, ол иһин буоллаҕына кыһын кымыс хуох буоллаҕа дии. Ону була хайын өр хайын хаһааммыт кыбыстарын угура сылдьан иһээччилэр. Аны биир боппуруостаахпын ити эт уонна балык астары кытары ханнык оҕуруот астарын сиэххэ сөбүй диэн. Махтал вопроскар, де баһалыста Анна Михайловна. Эмиэ Эти балык кытта туох баарар оҕуруот аһын сиэххэ. Буспут, туши гыммыт, туох топу эрэ крахмала элбэх буолла дии. Холобур, оннааҕыта барта от мас курдук, ол иһин ис искин очоҕоскун хамсатар. Быччоҕуна эт балык диэн белковай ас буолла дии. Онтон иҥэрэ да үчүгэй, онно тахара да үчүгэй диэххэ. Махтал, Оксана Петровна. Уоннаттан билигин биһиги Били туохха бу бу кэпсэппит темаларбытыгар быраастар комментарий надо этэ. Дьэ, итиннэ ким туох ханаалааҕый Анна Михайловна ити билигин психолог кытта кэпсэттибит, итини бартын дьүөрэлээн, холобурайан туох санаа кэллин, биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэнти? Уопсайынан бу нэһилиэнньэбит диэххэ сөп. Аһыыр культурата, уопсайынан бэйэтин доруобуйатын көрөр көрүнэллэрэ тубуста, үрдээтэ диэн хайҕаны бэлиэтиэххэ наада. Уопсайынан итин ити өттө холобура көстөр. Ордук эдэр өттө. Эдэр ыччат бэйэтин көрүнэр, аһын тутуһар, уопсайынан бу чөл олоххо тардыһыыта улаатта. Онно уопсайынан бу биһиги холобура өбүгэлэрбит хайдах олорбуттарынан көрдөххө, уһун үйэлээхтэринэн ылан көрдөххө, биһиги бэйэбит омукпут, норуоппут сөпкө олорон, сөпкө аһаан кэлбит эбиппит диэн этээри гынабын. Ол иһин бу төрүт аспытын, бэйэбит норуоппут аһын, культуратын, традициятын хайыннарыахха уонна онно тардыахха диэн этэбит. Ол да иһин оттон биһи бу бачча тыйыс дойдуга ууһаан тэнийэн олордохпут дибат да. Оксана Петровна. Отон эмиэ оннук же доруобуйаҕытын харыстаан организмгытын бэйэҕит организмгытын билиэххитин наада. Тугу кыайарын, тугу кыайбатын. Киһи бары атын-атын. Холобур, мин бу аһы мин сиэхпим иһин. Аттыбар олорор киһи эмиэ доруобай курдук, но атын буоллаа дии. Кини холобур оннук кыайбат организма оннук аһы. Ол иһин биир индивидуально бэҕэтин көрө-көрө аһыахатын сиэххитин наада. Оксана Петровна наһаа үчүгэй кэтте дии кырдьык биһи холобура ити элбэх паай астаан бараммыт бара кина хиир мин эмиэ сиэхтээхпин диэн оннук олохтуохтаахпыт дии аналаахпыт дии оннук аналаах даҕаны остуолга олорор буоллахпыт дии онно чахчы даҕаны холобура мин таспар олорор киһи олох атын туохтаах организмнаах буола ону биһи ону биһи хайаан даҕаны учуоттуохтаахпыт ону биллэн турар ол толкуйунан остуолга олоруохтаахпыт буоллаа дии Психолог. Онтон дьэ психолог эн туга тиэнтэй? Мин этиэм этэ буллаҕына киһи бэйэтэ сыаллары туруорухтаах, сөптөөх сыаллары туруорухтаах сөп. Онно саҥа үүммүт сылга бэйэтин былааннанан, сыалларын соруктарын туруоран, ону ситиһэргэ дьулуһуохтаах. Оннуттан кини киһи үлэтин күнэ. үлэтин сөбүлүүр буоллаҕына, пятница даҕаны, понедельник да буоллун, ханнык да баар күҥҥэ кини дьоллоох буолуохтаах. Сөп. Ол иһин ханнык да күҥҥэ кэлэн үлэлиириттэн дьоллонуохтаах, тоҕо диэтэргэ кини үлэлээх, үөрэхтээх, инникигэ ситиһиилээх уонна сыаллаах-соруктаах буолар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй махтал. Захар Ивановичын туох бүгүн көрдөрөҕүнүй дьэ? Кырдык көрдөрүүн үрүө. Аха, бу ровно бу кэмҥэ туох нааданы туох оҥорбут наада. Бириммит кулгата буолабын. Бе наһаа коврикта тэлгээмиэхэ. Бұдан коврик хөп буолуа. Ити йогаларга очищение организма диэн бу бар. Оҕо ырастын диэн бар. Онну боллааны дьэ сүбэлээн маннык этэллэр эбит кинилэр. Биир литр ууга бу оргубут уу буолар буспут уу. Онно биир чайный ложка туус куталлар эбит. Буккуйаллар. Онно биир стакан төһө болар грамма 200 грамм болар ду. Оннук 200 болар. Холбур ону 5 стакан кутан кириэллэр эбит. Ол кэнниттэн биир стаканы сразу иһэн кириэллэр эбит. Ол иһэн баран маннык упражнение оҥороллор холобура. Били уу буоллаҕына туустаах буоллаҕына кини улаханнык иҥнибэт манна. Уһуннук илдьибэт, кыра таһааран иһэр эбит диэн этэллэр эбит кинилэр. Ону уонна бастакы упражнениелара уурдук. Бу атахпытын анныбыт кэтин хаҕачча уонна наклон тулующую сторону диэн ойоҕоһун диэки түһүөхтээхпит холор ону түргэнник оҥоһуллар аны бытааннык буолбатах. Бу бу түөттэ биир өттү түөттүүтэ. Ити ити аха онтон онтон аны бу курданарыттан үөһэтини эргитии. Ону холобура бу бу икки тарбахпытынан бу хомурхаммыт уҥуоҕун туттубут. Холобура. Уонна бу илиибитин ууннубут. Ууннубут. Оны эргитэбит бу диэки. Ону төбөбүтүн эргитэммит, уонна бу туохтааммыт үөт бүтүн эргитэммит бу тарбахтарбытын көрөбүт. Батыһыннара. Ол бу кэннин диэки төбө барар бу эргиттибит бу. Онтон бу уҥа илиибитинэн бу хомурхаммытын туттубут, хаҥас илиибитин уонна эмиэ эргиттибит, уонна эмиэ тарбахпыт төбөтүн батыһыннары көрө эргитэммит. Ити эмиэ түргэнник оҥолор тохтоло суох. Холору бу Хаста? биир өттө төттүүтэ. Растыр, да? Захар Иванович. Ага. Онтон де испитин баттыбыт. Эһуох ол ис баттаан иннинэ маннык барды. Бу хамый устук упражнение бу. Бу Онно төбөбүтүн көтөҕөн бараммыт эргитэммит бу хаастык эргийэммит уҥа атахпыт тиҥилээн көрө сатыахтаахпыт. Оо, уустук Онтон бу уҥа диэки эргийэммит хаҥас тиҥилэхпитин көрө сатыахтаахпыт. Эмиэ тохтолоох түөттүүтэ оҥоробут. Ол кэнтэн дьэ биир уустук бу испитин баттыахтаахпыт. Оны икки варианнаах. Ону хаамай боростуой варианнара варианы бурдук холобура бу. Бу манна бу туохпутугар бууппутугар сытабыт күүскэ. Маны тардыһан наада туран сытыахха наада. Туох испитин баттыыбыт. Эбэтэр буолааны бу. Ити. Итини ити түөрт упражнение оҥорбут кэннэ хэпте. Те холобура били уубут тахсар диэн буолар хэпте. Уубут тахсар. Онтон икки сыстыгааммытын иһэбит. Эмиэ оҥоробут ити упражнениены. Онтон эмиэ таһааран иһэбит. Онтон үсүһү иһэбит. Төрдүһү эбит, бэсиһи эбит. Дьэ, мин түргэнник тахсан иһэҕин. Кинилэр кинилэр хаты түргэнник тахсан иһэр эбит буолла. Оттон обычно этээччилэр туустаах истэххэ киһи иһэ ыдьар диэччилэр диэбэт да. Ол аты буола кинилэр Растыр бол. оҕустарын ити дыгыраастылар эбит. Онтон өссө этэллэр кинилэр. Биир биир күҥҥэ хэптэ. Түөрт чаас устата ити упражнение оҥороллор эбит хэптэ. Түөрт чаас устата. Онно уонча ыстыган ууну иһэллэр эбит. Наһаа үчүгэй Захар Иванович бахта. Ыарахан, ыарахан гимнастика ол гынан баран бу оһоҕос барыта ыраастаныллар диэн этэллэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит ити Захар Ивановиһы түктүн, оттон биһиги биэриибит бүтэрэ тиийэн кэллэ. Онон биһиги. Көрөөччүлэрбитигэр баҕа санаабытын этэн кэбиһиэхэйиҥ. Дьэ, баһаалыста Сайына Алексеевна таһаалыбыт. Инникигитигэр сыаллаах буолун, дьоллоох буолун уонна бэйэҕитигэр эрэллээх буолун. Доруобуйаҕыт бэйэҕит илиигитигэр, онон бэйэҕитин бэйэҕит көрүнэ сылдьын, аҥардас быраастарга эрэ эрэнимин. Минньигэстик аһыыр эмиэ дьол. Ол иһин тугу баҕараргытын аһыыргытыгар баҕарабын. Ыалдьыбакка эрэ, искит, үөскүт ыалдьыбатын. Уонна бары чэгэн чэбдик буолуоҕун. Биһи быраастарбытыгар бүгүн сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй сүбэлэри биэрбикитигэр ис сүрэхпиттэн махтанабыт, көрөөччүлэрбит хайаан да туһаныахтара диэн биһиги саныыбыт. Уонна хассын күндү доҕоттор кэл олор сэһэргэһиэх биэриини көрөргүтүн 12 аҥар чаастан умнуман. Оттон биһиги Захар Ивановичтын бэйэбит биир идэлээхтэрбитин дебют года диэн журналистка бириэмэни республика бириэмэтин ылбытынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт өссө үрдүк ситиһиилэри. Көрсүөххэ диэри.